Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Passato etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pā Sādhu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogā vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddha buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ, namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhaya sarvaroga vinassantu, sarvabandhana chedanam, yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanam. Namostu te buddharājā sarvadosa vināsanam. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayam. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanam. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhaya vināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhana chedanaṃ yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammā bhagavato sayano vā sahassanī uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvaroga vinassantu sarvabandhana chedanaṃ yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo